Hey guys, no intro, let's start, let's go. Welcome back to channel Post People, they keep it daily back. I'm back here with that brand new video. That being said, my people, no intro. Once again, let's start, let's go. Bow. What's going on here? Rego, give me back my phone. Do you want to see problem? I saw you texting someone. Who was that? Me? Yes, you. You mean me? Yes. I don't even know what you're talking about. As a matter of fact, I remember sleeping. You were even sounding crazy. Oh, I'm crazy. Yes, I'm sounding crazy. We'll see who the crazy one is now. Oh my God. What do you want to do? Let me see how you magically unlock that phone without my face ID. Go ahead. Who says I need your face to unlock your phone? 俺が名付けたんだった。 Nah, this one you are doing Chinese thing. Ah. What's that one again? Yeah. You know, Naruto, man. That's some mad editing skills. Wait, that was Drake. That's Drake. Come on, man. That's mad. That was mad. That was mad. Like and subscribe, guys, for more videos every single day. I no post yesterday, I know. This community to assist us, but he's doing otherwise. He's doing his mind. He should leave. Yes! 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 Hey, Igwe, you know I've been to the city before now. You know. Okay. This is how these corpers dey behave. Igwe, looking at him like this, if you don't send him away, this boy go scatter this village. It will knock all the ladies. My people, but there is no proof to these allegations people are laying on his head. Eh? My king. Yes. Let this man be. Women. Besides, he was sent by the government. Thank you. Thank you. This gathering is dismissed. Eh? Nothing should happen to this young man. It's a government property, okay? Okay, sir. Ah, corper. Welcome. Welcome. So, what are you bringing to the table? Corper, I brought yam and fowl. We like those. What of you? Okay. Corper, I brought you plantain and sweet I love this girl coconut. Too. This girl, she's starting to be my crush. Corper, She's I brought getting you there fruits and very soon. Vegetables with some of these. We like those two gingerines. If you know, you know. Take them inside my room and wait for me. I dey come. Hey, Ome! Wait, okay, come. You see? This is exactly what we're telling the Igwe. Three women at once. How? How? Can you imagine? I think there's something special about this guy. Eh? His eyes, Special with That's car. a nice eyes. Special. He's not special anything. He has a nice eyes. Community. You are a nuisance to this community. I don't want to see you here again. You've done more than enough. My people, instead of pushing this man out of this community, why not find out the secrets why he's so special? Igwe, are you sure? Igwe, na lie you. There's nothing special about this fine boy. Which fine boy? He's using juju. Yes, yes, he's using juju. And juju will be inside our bag. Rowdy, let's check the bag. Igwe, I no dey use juju o. Check the bag. Open. Open the bag. Yeah! Hey! Ole! Igwe, this must be the juju. Ah, Igwe, no, this one is Ido Gogon. It's for smokers. It helps them detox their lungs so that they will remain fresh. They will not die young. Igwe, this must be it. Okay. Ah, no, Igwe. Power. This one is a Terminator by Fekomi. It's for the last time I had an affair with his sister. She gave me infection. I took it. It cured it in 3 days. Ah, Igwe, this is it. Okay. Igwe, na him be that. Hey! Oh man, e don mark My queen. Queen. E don How come? get the queen. Different style of the queen. Ofo. Na truth. If you know, now those twisting and winding and bending the waist, no, you know. Omo, me, I just relax, say you know how e be. That was mad. Play me tape na how e be, na your matter cassette. I don shun all those girls I know for bus stop. I don get babe wey love me non-stop. If you see her for club with top and bomb short, na me she dey kill with all her gunshot. How far na? Na you be my man, babe. Him dey take you, na you be my man grace. I dey bring breakthrough, na me be your man grace. Everything dey fast lane, na you be my man brake. But I know you, I follow you on TikTok. Wear me like shoe, make I be your flip flop. I fit sing it like song if I be my hip hop. Paddy man, why the two of una come dey gist love? Him come para, him come carry her go. He no trust her, him come carry her phone. But as a smart guy, I come check followers. I come see her handle, I come begin follow her. The bunny thread me and I thread her back. She drop me address and I text her back. I come through her key, I come set the pass. She wan flex with me and I get the cash. Paddy man, you be very bad friend. Me, I show you babe, and you come dey add sense. Why you come dey shout? No be say na actress. I dey find mango tree wey go give me mad trend. Omo, wait first. Hello. Paddy man, I be, I dey find babe guy. I wan shoot skit with a fine babe guy. Me, I dey with one girl, but na shy babe guy. I don't know if she go want make we migrate guy. Bobby, where you dey go? I don collect your babe. I dey follow wrong girls, you wan correct my babe. She dey find network, I wan connect your babe. Bro, cap me, abeg. No forget the babe. Oh my God, is that Romeo? I think I'm going mad. Somebody hold me, oh. Buy this one, body, oh, come dey sweet like Oreo. I fit stand this girl, make somebody hold me, oh. Omo, bro, I be, I for give you info, but I dey rub Vaseline, I no wan give you intro. I no send you a boy, I go do the intro. Omo, babe, what's up? Make I give you info. My name is Romeo and I like how you smile. Is this your first time? I like how you shine. I am just thirsty and the weather is hot. Why your body come smooth when the weather is rough? Come go buy soda. Please add Hollandia. E be like me and you go soon dey bang here. As I go buy the things, I no see them again. If na harmattan guy, I no feel them again. I come go Romeo house and the bunny tie towel. Omo, paddy man, why my bunny tie towel? And I don shoot the skit. No, me I shoot skirt. The bunny on me, so me I push it. Omo, paddy man, he be very bad friend. Me I bring babe, now he come dey add sense. For me, I tell you say I dey find mad trend. Omo, why you come dey shout? No be say na actress you dey jones. Baby, I dey find babe. I need babe. I dey find babe. I need babe. I dey find babe. Me, I need babe. I say I dey find babe. Keep doing this from one fight to another. Everything. Babe, calm down now. Tired? Are you not tired? With this your voice, people can hear us. You're outside. If you do not make me shout, will I shout? Okay, you know what? When you are done, you come inside. I think we should just file for a divorce. I can't. I didn't hear you. If a woman said that to me, I will. I don't understand. What's funny? Why are you laughing? I will act on it instantly. My in-law, I'm talking about 57 cows. Ya pụtara 65. Jesus. 68, 68 million. 68 million. Then you build two houses for the community boys. That's how we do. Then two cars for Igwe. That's all for now. Oh. Wait, cow. Is it cow I'm getting married to? Like, you don't have to buy all these things. I didn't. Young man, do you want to marry my daughter or not? Eh? Or get what bunka? Baby, I thought you said you love me. I don't love you. I don't love cow. You never said anything. Just hey, just to buy food. Hey. Just do that. You're getting married. You're buying it. For your wedding, sir, you should go for the vanilla chestnut cake. Also, for the hall, I have the biggest one, 10,000 capacity. And I was in touch with Basketmouth last night. He's available to be your host. Jesus. In total, everything is 30 million naira. That's expensive now. No, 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 tell me that. 30 million for what? Can't you go for a smaller hall, like a smaller cake? And why Basketmouth? He's the funny kid. I have a junior brother that does MC. Don't you know Chibuzo? 000667. Sorry, sorry, sorry. That's my account number, so you can make the transfer. Baby, I just want the best wedding for us. Hey! Go bank. Nah, a girl can never trick me like that now. It's impossible still. I don't care, man. I don't care, man. You be mumu. You funny, oh. I swear. I swear. It's a prank. It's a prank. Lie me. Money. See, you are the best hookup girl I've ever carried. I wish to see you every day. Don't worry, we'll see some other time. Okay, no problem. Okay, bye. Bad girl, I'm addicted. Ah. What's going on here? Hey. Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? Just pray. Since girl na politician, this one wey her picture dey everywhere like this. But why dey look person wey don die? You wan follow am go die? Hey! God have mercy upon us. I no fit make this brother Because say I no come quick. Bro, what's that skirt now? Good afternoon. I dey find number 2 Osazuwa. What in the Kokopota you that skirt? Yes. E no too far, but wetin dey happen? Wetin dey go over there? Na one brother, he tell me say make I come collect John Bosco show ticket for there o. He say that he go give me ticket for some John Bosco show on Sunday for Sweet Spirit. Na he tell me I no get ticket, and they say ticket na 10,000 naira. Now I say no, but I no get ticket. He say make I come inside room. Say he go give me inside room the ticket. Wait, yes. Wait. He think the guy room na ticket outlet. No, ticket there. No, na John Bosco ticket wey dey happen for Sweet Spirit on Sunday. On 14th, don't go to his room. Wait, Edo Pikin dey come. Yes. Madiba dey come. Yes. Unless something is going to happen that you not even know. No go. This Asaba no go, abeg. No, but I wan go. I never see the King Famous before. I never see MC Edo Pikin. I never see them before. No worry. Take VIP. He won't give regular 10,000. This is VIP 20,000. Take. Dey go house. Yeah? Ah, brother, you can lie, you be liar. Who give you ticket? Who you be when you go carry John Bosco ticket? Who you be? You get level. You just see me now, you just dey give me ticket. Na me be John Bosco. Hey! Liar woman be. How you go be John Bosco? See this pocket because say you go pick this thing for ground. See John Bosco wey dey wear papa's cap. See you dey wear papa's cap. Those things na costume, they dey for house. I no carry waka. What of the agbada wey John Bosco dey wear? E dey inside house. No worry, on the show day you see me, but na me be this. Na lie, no be you. I know John Bosco. His nickname na Dasent. I never see am before. Na him I dey find. You be liar. You be liar. You dey pass one day follow me. I no go carry your nonsense ticket. Oya, come, come, come. No vex. This is table of 500,000 for gold table for John Bosco show for Sweet Spirit. Carry am, abeg, go house. Abeg, my sister, go house. Eh? Check am now. I cannot lie. Na ticket full here, so I never sell am finish. Jesus. Check am. This brother na better brother o. No go that Osazu Street again o. Hey. My only ticket outlet na Pinnacle Hotel, Fortune Gadget, and online, myevent.com only. E no dey brother house. Asaba, e no dey anybody house. E no dey. Brother, I fit carry my family members. Pack dem come, table of 10, make una come enjoy life. What of our pussy cat? Carry am come. Start your year with laughter. Asaba, small show wey I wan do, I wan sleep with person. Small show. Oga, make I bring our ekuke. Bring am, come me. Ekuke ke. Ekuke, village dog. Ekuke chop. You say make I bring our ekuke. I don eat dog o, don't think I eat dog now. Oga John Bosco, I no kill a person, no. And person no fit kill me at all, no. I think I can attend the show if I want. Let me see this. I will check if ticket is still available. Because what? Ama, where are you? Ah, the show has already ended. Yeah, I'm in my menses. The show was on the 14th. Oh, Ama, I asked you where you are. I didn't say if you are in your menses or not. Why are you talking this way? Why, what is wrong with you? Eh? He shock you. Why are you talking like every time I call you, I need sex? Thank you. Ah, why are you talking like that? It's not right. Girls, understand. We don't. You are sorry, and so why would you actually, you like that thing? I'm sorry now. Eh? Calm down. I'm calling you because of 2nd birthday, 20th, 4 p.m. Jolly J's launch. I was calling so that you are just provoking me. I don't like that thing. Oh, I don't like it at all. Sorry, I'm sorry. Please, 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 don't be sorry, please. I'm sorry. Now I'm coming soon. Please, it's okay. So, when will you finish your period? I'll finish on Friday. Are you playing? Okay. What type of play? I'll call you on Friday. Bye bye. Ah. Yeah. Yeah, I did it. Yes. Now I can support her now, play with her now when she's on her period. Although girls, you can't do that with them. Hello. They are basically pissed off all the time. Fine girl. Cinderella. Oh, man, you have to go follow. My God. Good afternoon. You're the most beautiful girl I've seen in this century. Lie. I've heard about Lie. angels, Just want to but this is the first time I'm seeing an angel on earth. Lies. So, They say the stars are bright, but I swear your smile is two times brighter than the stars. You're so funny. Linus. Confirm Linus. Can you take me to where I can eat? Eh? Like, can you take me to where I can eat? I'm hungry. No. No. Stop it. I know you're a gentleman. Let's go. 5 naira I no come am o. 1 naira no dey. Oga Titus, you too Go waka waka tire. Hungry. 70 years old. Money don lost. Boys are very big boys. Let's have it. Let's have it. Run. Jesus! I don show you where you can eat. You know so. Anything you like, eat. You no concern me. 5 naira no go. Break my nyash. Oh my. Stay. I want to dance like that. I want to fuck like that. In my room and dance like Madam, madam. My name is Benson Walter. Okay, why the voice do this? Hey! Stop to keep that voice. 054. Ah. You never see anything. 237. Yeah. 98. Yeah. 34. Oh, that was so fast. Are you the one calling? Yes, yes. No, I was about to. Yeah! Madam. What type of plane is I'm the one calling you. Up inside the let's go, eh? My people. Women. For this life, after God, try to fear women. Every day of your life, use 18 hours dey fear women. You are bad guy. The remaining hours, use and fear women, fear women. Emotional damage. You don't have future here. You don't have future. You can never make. No gree for anybody this year. Yeah. You want to please others? What? What? Shut up! You are murderer! You kill my chicken! Wetin be this? Wetin be this? Really, nigga? God damn! That's hard, man. For fuck's sake, man. Fam, if you're a Ghana girl, man, hit me up on Instagram. Nah, why am I like this, man? Why am I like this still? Like, ah, fuck me sideways, man. Nah, nah, nah. I'm too corrupt. It's Hello? mad. It's mad, man. Neighbor, abeg, sofri dey bang your wife now. You wan kill am? You no wan make people sleep for this compound? I no dey house o. Jesus. Hey! Eh? I say I no dey house. Jesus. Hello, neighbor. Kokoro, kokoro, kokoro. So if you no dey house, who come dey on top your wife? Hey, na invisible man, invisible. Or maybe she's doing it herself, you know? Lisa! Come, come, come and see, come and see. Run now. See. See what? We found another babe now. Hey! Wahala, wahala. Ah, where are you going to? Yeah? Oh, he's the one that spoiled my own. So you brought me here to come and see my boyfriend's babe. You are now what? That's the main babe now. See, na side chick I be. No use your own come spoil my own. Abeg. Keep your mouth, close your mouth. You get it? If you don't get it, forget about it. My people, for this life, after God, try to fear women. Talk. Let's do this. Brother, help me now. Run, oh. Me, I'll just run away. Let's have it. Let's have it. Come on, baby, let's have it. I just 15 naira. Ah, sorry, sorry, brother. God bless you. See all these broke and proud beggars. Oh. Jesus. God bless you, sir. Ma, collect my money. Shut up, God bless you now. Very wicked man. I feel black. Wicked. Belle black. Wicked. The liver sef black. Business in this December, I no go give shishi. Somebody will say only 15 naira. I will take my money. Thank you, ma. Go and get busy. Hey! Oh, wow. Are you mad? Ah, finally. I've been a throw up the. God damn, she's sexy. Auntie, please help me. Please help me. Sorry, oh, I don't have cash on me. Jesus. I take transfer. Ma, I can do transfer. Exactly. You can wish. You can wish. What bank is this? Bonafide Beggars Bank. Hey. Do beggars have a bank? Ma, I have bank. No problem. Alright, no problem. Let me see what I can. Show love. Don't let anything make you jealous. Jah blessings too much, oh. This girl, she's too for one man alone. Chop, eat food, man. Gain some weight. Thank you, ma. Thank you. Ma, please, one more thing, I beg. Please, I fit borrow your phone? Make I check if the alert don come. Jesus! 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 Make they refund you. Refund the money back. My goodness. Legacy Benz, dem dey your leg. Guys, you need to understand that your leg is Legacy Benz. Back in those days, our leg is Legacy Benz. We used to walk from Lagos to Abuja with our legs. Luggages, bags. Confirm leg, suspension leg. Luggages, bags. You want something? What is that shit? What is that shit? My goodness, that show has seen a lot. Guy, this community chairman wey we no get, get as e be o. Nobody to even represent us for palace. And e fit make us lose this land wey oil dey. You don't know why people no wan be chairman for this community. Money wey dem dey pay as chairman too small now. Ah, a own chairman dey give am 5 million naira every month. That makes sense, man. The money too small. Eh, that one follow, that one follow. The money too small. Na im make me no even contest. But how they go dey pay chairman for this community 5 million? You see na, but the good thing now be say anybody for this community fit be chairman. Anybody o, even if na from India o, na from America o, they fit dey turn as chairman for this community. That's true. Na be the good thing. That's true. Ah, my oga dem, I agree to una. Abeg, this thing wey I talk so, I dey interested o. You sure say you fit do this thing so? Baba, I fit do am. I go do am o. Oya, oya, chop now, so that we dey go. Thank you, my leader. Thank you too much o. That's exactly what I need. We wan thank you for this new chairman wey you bring for us. Wey you bring all this community. This one wey don agree to sacrifice himself for this community. Maybe it's less than that. Maybe like three, what's that? Ogugu, we wan still use this opportunity take beg you. We know say you need blood, but abeg, make this one reach palace. Stand for us first. Make the palace approve us to be the owner of that land wey that oil dey. Anything wey you wan come do from there, you fit do. Chop am. In fact, na your own. You never see am. Baba, wetin dey happen for here? Ah, ah, you know, anybody wey be chairman for this community before 12, e dey die. How you go happy as you wan be chairman so now? Eh? Oh, e go die. It shall be well with you, my brother. And you no tell me. It shall be well with you, my brother. Hey, that's Come on. Thank you. Where the vision? Come on. Abeg, I no fit born wahala. Ah, na so. Hey, if you know, you know. Ah, 5 million naira. Hi guys, good morning. So there's a topic I actually want to bring to you people, and I feel like this topic is ignored and is not talked about very well. It's about people who post everything that is going on in their life online, on social media. It's nonsense. I mean, you have a relationship problem. You and your partner, you're fighting, and you go online and you post it. Or you have money, you buy cars, you buy houses, you buy lands, you buy jets, and you go online and post it. Why? To oppress people? You can post that one if you want. It's not right. It's childish. You can post. There are two things I don't post on social media. Money and my relationship. Now, it's not because I'm mature. It's because I don't have any of them. That's true. You can just, if you want to post money, you can post your money. Relationship, keep it to yourself. Because when it's bad, nobody's going to know. If you are right, just keep it to yourself. You can post your money online if you want. Na the weather forecast na question. Weather wetin? Weather forecast. But if you are rich and you're not famous, why you rich? Doesn't make sense. You need to be rich and famous at the same time, because they follow each other. The rich and famous. Shaggy, Odogwu and Rob, na im dey mix together inside your system. Wan kill yourself, want to blow your brain? Calm down. Na wetin dem dey call two head is better than none. Okay, na why I dey knack the two together. As Odogwu dey do im own for my long at what, the Rob go dey pepper the nose. Na wetin dem dey call peppermint be that. Oh, it's going to peppermint. I want to start drinking bitter things like Odogwu. Peppermint. Peppermint, e call pepper fish, you know, you go school, you no go go any pepper. The winner goes home with 500,000. While the loser goes home with 100,000. Eh? Come, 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 come. Wah, wah, wah. You dey hear wetin I dey hear? I hear am now. Ah, oh, boy. No dey ready. Dem don die. Shey you know say na the opportunity wey I dey wait for all my life, na im be that. Wetin be that? Fighting. You sabi fight? Dey look this one. Me, I sabi fight. E dey one. My papa na firefighter. Na inside fire him die. Hey! My mama, she get mark like this. Dem dey call her my fight lion. Because they ask me whether I sabi fight. You dey crazy, you dey wild. Anthony Joshua, he block me for all the social media because he know the potential wey I get. Make we go. Wow. Who is ready to fight with our 16 years old champion? 16 years old champion. Yeah, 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 man. Where the person? When I bring am out, yala, yala. Finally, we have our opponent. We just wait. Shaggy! Where the person? To our 16 years champion, Akpo B. Akpo B. Akpo B. Akpo B. Akpo B. Akpo B. Jesus! Run. Akpo B. Akpo B. Akpo B. Come, I don't understand. If you talk say na 16-year-old pikin I wan follow fight. See, for boxing, 16 years means the number of years wey the fighter don dey fight as champion, as number one. Okay, so boxing na football na same thing. How you dey fear? I no fear. I fear for where? I no fear. How much you talk say the loser go take? If you lose, yes, you dey go home with 100,000. 100,000. Abeg, me na kill me. Na me lose. You never see anything. Either you fight to win, yes, or you fight to lose. Before they give you that kind of money. No, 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 no. He will live to fight another day, live to run for his safety. Run, oh. I don't understand. Give me the loser money. I've lose. Because if you say blood must flow. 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 Order, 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 order. Yeah, blood must flow. Blood must flow. It's very important, but it depends on the blood that will flow. You understand? Because today, okay, Akpobi will see my Shaggy fight. Yes. Yes. Let me run. Oh. I want to. Oh my God. Oh my God. I love her. I love her. Yes. Hey, na so you take die, oh, solo, solo. Eh? Hey! Eh, na. On the top way. Hey! What's going on here? You are going to tell me today why you, the slim guys, instead of you to go after we, the slim and elegant, You're a bunker fish. Just dey play, my fans. Prefer to go after the ones that are bigger than you. Yes, ma'am. Okay, okay, calm down now. Now, you have more flesh. Tell me why. Or else I'm going to blow your head. You have more flesh. But me, I do like skinny girls. I'm supposed to answer you. But I still like chubby girls. A little bit of body. My name is Kolu. Simply because I call for a living. You are a bad guy. But before I make a call, it's like we shoot. Oh. Like we shoot. If anything happen, anything will spoil. If anything I do like spoil, that will not be solved. I like girls that have a little bit of body. You know, girls like the motor be this. Which motor dey on o? I mean, the boy go dey inside. Baba, you dey inside. Make I go one. Sunshine now. Make I follow you. Stay outside. Baba, why now? I got dey outside. Ebe ebe tupu enter your keyboard, ya ka na-eme. My son, see, this thing go be the last day wey you go threaten your neighbor Emeka. The next time I will come here, you be your last day on this planet Earth. Be warned. Ah. They no dey smile. Oga, no be all those nonsense native doctor. I fit disappear, let me tell you. Nothing wey I wan do. If I do finish, I go disappear, I comot here. Anyway, back to what I was saying. You no go like me. Be warned. Okay, Budia ka na-eme. Wetin you wan do? I wan disappear, but you no dey gree. You no fit disappear for this place. Hey. Why? Power wey pass you dey here. Hey. Power wey pass me. Oga, na me be the great Ebelebo Tupanche, no power pass me. Oga, look your front. Lord of Jesus. Photo. Hey. No be juju be that. Oga, na me suppose do this thing wey you do, na me get problem. Hey. What the one? No, it's Kanayo Kanayo. What's it? One of two is same thing as Kanayo Kanayo. Eh, eh, baby girl, who give you belle? Na Pablo. Who give you belle? Na Pablo one. Who give you? Hey! Pablo Escobar. Who give you belle? Who give you belle? Ah, they talk to yourself, who give you belle? Yes, yes, yes. Mama, when you buy a pikin for 40 Pro Max, you also buy for her. No ask. The only pikin wey so you also buy for her. No ask me there. Pablo, e no concern you. E no concern you. E no concern you. Man aproko, e no concern you. E concern me because na me give your pikin belle. You say na you give pikin wetin? Mama, relax. Hey! I go take care of your pikin. Okay. First of all, once your pikin born, I go send my pikin and your daughter to abroad. I go give them $5,000 every month for the rest of their life. Hey. But if she get miscarriage, wetin we go do? Jesus! We go born the pikin. My pikin, you no tell me say na Pablo dey buy you this expensive hairs and phone. Oh, mommy, why now? Why now? There's love in sharing. Ah! Give my hair. Give my phone. Hey! Ah, Pablo, how about wetin you promise me and your unborn children? Na to go show my mama for junction dey sell bolo. Shey you don disgrace this family, abi? You don disgrace this family. You don disgrace this family, abi? Pablo now. It is finished. Ọchịchị Tinubu. This girl, she's a superstar. She and Kiriku, they are both superstars. Especially Kiriku is so famous, like so famous. And the war, and the fight, and the battle, and the finisher, and the liquid metal. I mean, wait, so you dey for outside gate, you see the cow. How you take see the cow for outside gate? Ọchịchị Tinubu. At least beat the dog. Na so intense. Keep up, keep up. I don't know wetin una just dey delay, dey waste my time. Oga no dey greet me. No be you come as they say wait make you come match, come kit now. Why you never kit? No vex, Kochi, I bring this my guy. This guy is sabi guy. Na him go help us for this competition. My brother, yeah, welcome. I greet you, Kochi. Wetin be your name? My name na Edo Boy. Which wing you dey play? I dey play 7. Ah, goat from Saudi, they don die today. No be small thing o. Welcome, welcome. Make una go kit, make una go kit. No time, no time, eh? There is 6 minutes of added time, and there is bedlam, and there is belief. You know, as like that, you know, take a big deep breath, you know. They wouldn't, would they? Real Madrid is a miracle club. Crazy things happen here. Two step back, bullet time. Hey! Una sure say this one na from Saudi abi na K2? From Aba market. Pass, pass, pass. Wetin be this? Wetin be this? Hey! Wetin be this? Jesus, Jesus. Pass, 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 pass. Thank you. See this one dey do like this. Una don go bring the ewure, tell me say na goat. But una give me word there. In fact, no be this one I wan play. Una just stay, just dey, just dey, no worry. It's coming. Eric, it is coming. Ronaldo. Ronaldo, come on now. Eh? Oh, no, no, 95 plus. The only Atletico for here. This is a goal. Sinka, you don kill me today. Who be this? See me, see me wey go carry machinery. See me wey go carry machinery. Load the ball go inside. Yeah, follow my ball, follow my ball. Quick one, let's go. Move now, no dey keep the ball. Move am. Ah, wetin happen? Okay, sit down first, you go enter. Make you come play all those your rubbish wey you dey play for me. Move now, no dey keep the ball. I used to play calm. Ah. Because I have pace too. I have pace. I can still play wing. Coaching na better. But I'm a passer. I'm the one that cross the ball. Okay, coach, don't worry, go warm up, go warm up. Don't worry, go warm up, I mostly cross ball. Go warm up. Go warm up time. I don't score too much goals. I create chances for other players to score goals. I love crossing the ball, but players are too stingy. They don't pass ball to me. I'll give them ball. They won't give me back. Eh, now. Ah, Kochi, you do this one, oh. Nice one, nice one. No wahala. Shebi you pass Ajana. We go. Abeg, give that thing well, oh. Don't tell anybody, oh. It's not good. Ah, senior man, abeg, e be like say I forget my screwdriver. You get screwdriver? Okay, I get. Babe! Babe! Abeg, bring that screwdriver come for me. Babe. Jesus. Hey. Ah ah. So senior man, I dey wire house for you, you dey wire my babe. Yeah, na. Hi. Mess up. Just spoil the light. If it's now, cut all the light in the house. Oh, babe. I'm thinking of calling the best candidate for that 100 million naira contract. And I think maybe we should give it to Papi J. He has been trying for like the past 2 years now for this contract. What do you think? Well, if you feel he's qualified, let's give him a try. Right? So let me call him now. Sorry, 1 minute. Hello? Good afternoon. Please, am I speaking to Papi J? Yeah, this is Papi. Who am I on to, please? All right. I want to tell you congratulations, first of all. You've gotten the contract for the 100 million naira deal. 100 million! Papi, 100 million! Okay. That's small. I don't know if you'll be available to come by the office tomorrow morning so we could sign the contract and all of that. See, I think you guys are mad. Ah! You guys are very stupid. Something that I've been bidding for for over 3 years. You come now. So I should be jumping, abi? I should be. Calm down. If you ever call me again in your life, in your stupid life, you and your foolish company, if you ever call me again for one foolish contract that worth one foolish 100 million, God will punish you people. Rubbish. Papi, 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 Papi. Na 100 million. Bro, 100 million naira wey go change our life. Now you talk say God forbid you no dey collect. See, make I tell you something. In this year 2024, no gree for anybody. Yes, even if they wan help you, no gree. You go change am for anybody, no gree. No gree for anybody. This one go suffer o. He go suffer. He no go make am. Chijioke. Hey. Chairman, abeg, no vex. Look at my face. I no know say no be my head. I feel say na my head I dey scratch. My head no full. Your head. Abeg, no vex. You just pray. This guy is the best crier that you have ever seen. Something wey bad for this. Nah. Lakaka. Yes, hello, Ijeoma. Yes, I don lock am. Just came back. Yes. Don't worry. Later I'll give you the full gist, okay? Give you the bye-bye. It is in a play play. Nice one. Ah, so you use 200,000 go lock man wey no fit give you good life. Hey! Eh, you don't have sense. Limau. Since you have decided to stress me, it's time to leave my house. I did not stress my father, and no child can stress me. Hey, Papa, you don't stress your father. You go to your own father's house. I'm in my father's house now. I've decided to stress my father. Exactly. I no go gree for anybody. Ade? Eh? Open, let's talk like civilized people. I no go gree for anybody. Come, come buy goods. Boy. Raise am. Yes. Raise am, raise am, raise am, raise am. Okay, that's 2K. 2K. Area, na know the character. I thought you wanted to write it. Pass out Tunde no, so you say na bra. I was so happy. So based on my location and my deck, say this one take na grind. You don't know the character. I go paste location on the 15th for the kingmaker himself. Happy birthday, Mufasa. Tunde no. Enter the car now. Enter the car. Today, no, man, it's such a, like, destiny helper, man. It's a pity for you. Destiny helper. Idiot! He's calling me. Hello? Ejike? Your ticket has entered. Congratulations. I told you now. KGSB, they give the best prediction, they give the surest odd on games, live games and daily matches. Don't call me again. Click the link in my bio so that you're going to join their Telegram channel for free and also be getting free, free odd from them. And congratulations, I'm in a situation, I'll call you back, eh? Continue. Shameless boy! So you have finally disgraced me in this school. Call that your result, let me hear. Oh shit, not good. F. Hey! F. Wetin be this? F. Wetin be this? F. Wetin be this? Hey! F. FBI. You came to school to come and investigate failure now, abi? No, I'll go and produce jersey for you. I'll put F as your name, then I'll put number 9, so that you'll be striking for failure FC. Jesus. People that are getting first, do they have two heads? After all the school fees, after all the money I've spent for you in school fees, to make you a great child, you are calling F, you are failing. Sorry, sorry, don't cry, don't cry. But mommy, I told you that school is not for me. I want to play football. Mama, I used to tell you that I want to play football. Look at them, Victor Osimhen. Look at Samuel Chukwueze. School is not for me. I've told you. I don't want to go to school. So after all the school fees I've spent, almost 200,000 naira every term, you don't want to go to school? Yes. You want to play football? Yes. Are you playing? What type of playing is No problem, let's go home. But mommy, don't look at the plan, eh? No problem, let's go home, no problem. Don't go with her. And you can't play football. It's about your life. You are a failure. You are a failure. You can never make it. You can never, you know you cannot make it. Yeah. Please just calm down. This is Project Mbappe. It takes Project Mbappe, my foot. Hey. I'm with you spiritually. No problem. Shawarma na bread, they mix it with ogiri. How much do you say is here? 700K. For which head? Hey! Doctor, e don reach like 5 days now. The person wey my oga jam, how e be now now? Don't worry, he's recovering. Just that he has memory loss. But that's fine. He just needs someone close to him. Thank God, the best friend dey here. Can you remember him? Really, nigga? Abeg, borrow me 5 million, abeg. No, I no go give you. Na so you talk the last time. I go pay you. No pass 1 week. Pay. I go pay you. When you go pay me that money? You no pass 1 week. Na you talk am o. Doctor, I swear to God, I no remember am. E shock you. If na you, you go remember you. I think you need a very close friend. E get friend sef, e dey here. Babe, shut up! It's me, oh. Do you remember me? No. Every time you're billing me. Ah. Complain, no. Ah, nobody hear you promise me. How much is the It's 700K. 700K? Yes. I don't remember. Nothing dey here. Baby, stand up. You need to bring somebody very, very, very close to him. Your mama? Your papa and your mama, they be here like this. Lion. Lion. Can't you remember your father? Daddy, leave our garri now. Daddy, leave our garri now. Shut up! You don't know your head as we hit before you hit, abi? Hey! Remember your parents. You have to go with this guy's oga o. Who be your boss? Don Jazzy. Jesus, my brain wan blow. No be by line man die, I no know them. E go better, e go better, e go better. You wan live well. Ajah Slimzy. I've been waiting over here. Oh, you are coming in? Wealth. Yeah, I'll be waiting. I'll be waiting. Aputu be. Aputu yo. Na toto siliwanga. Na bio kagani pongo. Ghanaians, man, I love Charlie, if my Instagram crush be wey say make I wait time for you. Ah, see, see, see. Huh. She fine, you see the neck. Fine. Slim neck. Eh, you make like Sewami here. Slim girls here. I swear. Charlie, I dey check one, two, one, two. Oh, good afternoon. I dey check something for you. No wahala, Charlie, go come. But look at the girl, she fine, you. Make I check. Ah, my guy. Hello. Eh? I am Ajah Slimzy on Instagram. Run, no. Are you not comedian Warri? No, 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 no. I'm a delivery guy from Purple Rag, the number one plug for men fashion in the whole Ghana. Yeah, I'm here. Yes, please. Hello. Please don't bring the car again. Please, relax. Relax. It is not the wrong person. Actually, I've been in love with you for 40 years now. I love you so much. You be my baby, eh? Eh? No, it's a prank. Hey! God have mercy upon us. Bazooka. Imagine that one you give him cowgirl. Hey! You be pretty like this. Hey! Imagine you want to do doggy with that one. Oh, you go dey find hole, you no go see hole. My goodness. All you be seeing is lap and lap and lap, lap here, lap confusing this place. Ah, no, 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 no. The only one that you can do is missionary. That's the only one you can do, basically. That's the only one you can think of doing. So guys, thanks for watching. I don't even know why I'm thinking that. So guys, thanks for watching. Hope you guys enjoy. Please like and subscribe for more videos like this. I didn't post yesterday because of some technical issues, but I'm good now. We're posting from Monday to Saturday and Sunday. On Sunday, I will try to post it on Sunday. Just that on Sunday, there are not many videos on Sunday, so that's why I don't post, because you know I need to make my videos at least 40 minutes long so that you guys can enjoy it for long. You know, thanks for watching. Like and subscribe for more videos every single day. And I'll see you guys very soon, my people. Peace out, my people, man. Peace out. I love you guys, man. Peace out.